Hayi, izinto zenzayo. Ukrend man. Ah, momnandi nje manje. Sona hayi mfana, kulambekile mfana, masingathola something nyana. Kusemzansi. Eish, lana fokona. Masingathola nje uyi-one nyana ulahlile ntwana, uyazi. Mara sisebenze. Naso sebenza. Cela unethe 10 minutes, ngiyeza manje, just 10 minutes, ngizoza manje. Oh shit, lele robot lele, ayi bakithi. Angisazi ukuthi manje ngizoyenzani. Oh God. Come on, come on. Come on. Guess ukuthi ubani? Ubani? Sibonelo. No, akusiwo. Usiso. Phinda futhi. Nomazwi. No, akusiwo. Who are you? Like, who are you? Sorry, sisi. Ubani wena? Usuka la, usuka khona uzovala abantu, like ubani? Ah, sikisi, sisi, indaba ufana naye kakhulu kanjani? Ungifanisa nobani wakini Ufana wena? naye kanjani? Asikisi sisi, mani mistake sisi, ungakwazi. Lama-robot ayanyanyisa, simele ngifone kubuze. Iyephi ifoni yami? Yoyo, ifoni yami. Ifoni yami iyephi? Yoyo, ifoni yami. Ifoni yami iyephi yo bantu? Lobuthi, yo ifoni yami, ya ifoni yami bantu. Ifoni yami, ifoni yami. Ifoni yami iyephi? Oh Nkosi yami. Oh Nkosi yami bantu. Hayi bo, ifoni yami. Hayi bo. Ifoni yami yena, yo Nkosi yami. Oh Nkosi, ifoni yami awukho. Oh Jesus.